Non adap abirta kethan ponji abang neli Tit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Rongkhang Mondal Congress Committee atum pen ingdeng 78 India kejokvan arani ketalondun. Phuloni pen Langhin tovar adak tovar krongphri along ihum abike ahireng tangrak pen kachingkoi. Genesis Mac School pen Power Cup atum patirpi pon football tournament angdung kiti pathu pon. West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen India detpi kejokvan ingdeng 78 kechok arani mesen pen talon pachun pon. Hanjanlangso irui pen ephong kecho hithi along Inglong aso health clinic kimi kangpu pon. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Paipai niphai 15 arni India angkang along India kejokvan ingdeng 78 kechok India angkangpi along ketalondun ason thakthaksi Nijang Karbi Anglong Rongkhang Mondol Congress Committee atum ta amethang asai hem along talondun. Rongkhang Mondol Congress Committee amaiphu Tenzing Terang pensi India lama ingthur ponsi bangso ketalon ajaimek pangcheng pon. British arideng pen India angkangpi aphan kepajokvan ahut sitame bangso kachesong pon along nokbepo nokbepi atum aphan sitame chethan chimum ponsi chikimo ajaimek deng pon. Labangso ingdeng 78 India dangpi kejokvan ketalon pon along sitame Rongkhang Mondol Congress Committee amaiphu Tenzing Terang lapen Rongkhang constituency arlo along Congress along klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Dolo along tin ta nelitum pini dak rong West Karbi Anglong 5 Mondol office atheng ta nelitum dak Mondol RMCC lapen PMCC lapen youth atum lapen dak Mohila Mondol atum kadokave pen chingripet si nelitum pini dak la Independence Day nelitum talon ponlo, la flag hoisting ponlo. Laso flag ka hoisting pon alam abangke ilitum chethan ete pinar sinda jutje. Sita ethe theni vet neli kapachini pon kangtung ke lalo. Ilitum aphan nangkachipiduk pon pen kithi nangkok laso India swadhin kevan halatum aphansi ilitum pini laso kachekimo angthek paklang ponlo. Lasi pining an, piningkan an ke ilitum 78, 78 aningkan lo, 1948 pen. Dei, 47, 47 to 48. Lason abang, 47 abang hiri lo, kesom lo, 48 ke ilitum pithik lo. Lasi laso pen long pulote 78 nanglerok lo. 47 pulote 77 ji, sita hala 48 nanglerok masi 78 nanglerok lo pining aningkan. Dei arta ke. Lasi laso arta ke ilitum pini kachekimo angthek kapedam ke, ilitum hala ilitum aphan kachipiduk. Mahatma Gandhi pen cheng Jawaharlal Nehru pen angton dopiklo dak ilitum alanglitum along keklem dam atum amen an ke. Sita neli than et-elo. Si alanglitum kachipiduk pusi ilitum pini dak kadokave chingri, jati ko-an pen tongle dak chingri pensi ilitum ta la Rongkhang Mondol Congress office along nelitum laso flag tar ponlo. Laso ketar pon alam abangke ilitum ning karong asin chepaklang lapen alangliphan kachekimo. La ansi neli nanglitum aphan pachini chotlo, lasi pini arni ke kadokave adim along sitame ajati lapen kopuma ri prekpre pinsi pini ilitum laso a-flag ke hoisting lo. Along tin ta ilitum hoisting me, ahem tin ta ilitum hoisting me, muthe nelitum ke party apotsi, party pen kedeng angthek apotsi nelitum pini la Rongkhang Mondol Congress office along dengpon nang. Kedamtang Paipai niphai 15 arni ke India detpi kejokvan arni pusi India angkangpi along pen semi rat atum semi alir alon pen aning arong pensi talondunlo. Bonta inut banghini atum abangke kangri kangkrang pensi ning arong kachepidun thurong ajok pensi laso aphuthak pen semi honi kephonang atum ta dolo. Lasonsi Loringthepi outpost keparlo pon Phuloni pen Langhin tovar adak tovar krongphli along kedamtang Paipai niphai 15 arni, arni kangsam porphai 7 ra minute 30 apor malom Langhin anat pen kevangbom ihum abike AS12B 9274. Laso bike ahir kangtangrak pen kachingkoi ajok labangso bike ketevar abangphu abang semi ahir tangrak pen aring huso ponlo. Laso birta Loringthepi outpost along kedo raikom saikhi atum pen birta longsi tongsekot pen adim aklong an palidunsi areng hu keso abangphu aphansi kelangji aphansi kelang hem an ponlo. bike kevek bom ahut meng menmen kehadun pen ajok pensi ahir ingtangrak pen chingkoi phit pusi pachinilo. Birta kirip bom ahut an abangke apran kedam abang avelang. Bomsaki atum pen chepredeng ponsi sai ron teng pen klem ponlo. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. হৈ গ'লতো। হৈ গ'ল, আধা ঘণ্টামান হ'ব আৰু। মানুহ এই তেনেকা কৰিব লাগে। ঐ, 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 বে গাড়ী নাম্বাৰ কোন লাগিছিলে? বহাই দিয়ক, চিটটো বহাই দিয়ক। ভাই, 20 মিনিট টাইম কোনে দিলে? ঐ, মালিক, অলপ বহিবলৈ চেষ্টা কৰচোন। ঐ, এইটো যিমান আছে এইটো। Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo pon Nagaland pen Karbi Anglong adui ahoi Khatkhati Longkathar pathu aklam along Genesis Max School pen Power Cup atum pen pathirpi ponsi kedamtang Paipai niphai 1 arni pen football tournament pathu pangcheng ponlo lapen ke Paipai niphai 15 arni abangke India detpi kejok van arni pachedondun pensi angdung kiti semi pathu ponlo. Phangthom FC pen Horang FC atum abongsi angdung kiti semi pathu ponlo. Kepathu bom ahut abangke kepathu thek chopan sida jok pensi kerem hai sinem chepatini un-edetlo. Lasi kerem hai kepatini ponji aphansi tiebreaker pensi pathu ponlo. Tiebreaker kechitur ahut abangke Phangthom atum goal kethom an thap ponlo. Bonsemi Horang FC atum goal phli thap ponsi labangso angdung kiti semi tiebreaker pen chepahai pondetlo. Angdung kiti pathu pon along alihaman pen Vinod Ingti Kathar SGB Longkathar, Chandra Singh Rongpi SGB Karagaon, Dhorom Teron Thamaiphu Kra, Chandra Kathar Rat Asai Klembangphu, Ajoy Tisso SGB, Men Tisso Arong, Rajen Rongpi GB, anparta kaprek prek manpeng dun chetongdunsi labangso football angdung kiti mesen pen pachun pon. Bogojan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Kedamtang Paipai niphai 15 arni India detpi kejok van angdeng 78 kechok arni West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen semi West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Langhan pathu aklam along West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen semi talondun. Adap porphai 7:30 apor malom West Karbi Anglong Labour Union 1 amaiphu Munaf Kramsa arideng pensi India lama semi pangjar ponlo. Laso aphi West Karbi Anglong Labour Union 1 achunbang kimi Dipenjel Masi aphansi arpu pek pon thulo. Laso ajai mek along West Karbi Anglong Labour Union 1 amaiphu Munaf Kramsa, chunbang Dipenjel Amsi lapen West Karbi Anglong Labour Union 1 along klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kardom, nelitum pini ladak Nijang Karbi Anglong pen Labour Union. Nelitum sitame kedamtang ningkan 2020 aningkan pensi nelitum la Labour, West Karbi Anglong Labour Union pen laso India Independence Day nelitum katalondun mate flag kangthurdun laso dengdun bomlo. Lasi pini an abangke nelitum West Karbi Anglong pen sitame ingdeng batai pho kechoklo, la 78 India Independence Day. Laso kedengdun abangke nelitum West Karbi Anglong pen sitame batai pho ansi pini an kenanglelo. Lasi nelitum kevangji apor sitame nelitum la Labour Union atum pusitame nelitum International Labour Organization apotsi nelitum sitame isi kangthur ponji aphan nelitum ma kenangsotlo, si nelitum sitame India aso, India arat apotsi labangso nelitum la separate abangke Labour Union pen ingthurdun nangkoklo. Lasi nelitum kevangji aphan sitame la mesen pen nelitum keklem kedam ponji aphansi nelitum chingvai chingki chethan pon bomlo. Lapen nelitum West Karbi Anglong nelitum ma Central Committee pen danglok, la kedo-an a committee, branch pen chenglok, District Committee pen chenglok, Area Committee pen chenglok sitame nelitum lahai aphansi chingki chethan pon bomlo. Lasi kosonsi kevangji aphrang aphan nelitum labour atum aphan kangthur ponji ma, laso abangke nelitum isi apor pen nangkok apotsi lahaisi chingki chethan bomlo. আজি ইয়াত অনুষ্ঠানখন আমাৰ আজি ফ্লেগ হষ্টিঙত অনুষ্ঠান আগবঢ়াইছোঁ। যিহেতু আমাৰ ফাইবাৰ ল'ব দেই। বাতাই দিলোঁ। আমি আমাৰ লেবাৰ ইউনিয়ন পৰা আমি এতিয়ালৈকে পাঁচবাৰ হ'ল ফ্লেগ হষ্টিং আমি অনুষ্ঠান আগবঢ়াই যোৱা। তাকে আগন্তত আহি থকাও আমি ফ্লেগ হষ্টিঙৰ বা এই অনুষ্ঠানটিতো যাকে বহুত আগবঢ়াই নিম বুলিও আশা কৰিছোঁ। আৰু যাতে আমাৰ চবেও ছাপোৰ্ট কৰিব আগন্তত আহি থকাত, আৰু এনেকুৱা যাতে প্ৰগ্ৰামসমূহ আমি পাতি যাব পাৰোঁ। যিহেতু আমি আমাৰ ইয়াত আগবঢ়োৱা আমি বেছি বছৰ হোৱা নাই, তাকে যেতিয়াৰ পৰা আমি ইয়াত, আমাৰ ইয়াত ফাউণ্ডেশ্যন যেতিয়াৰ পৰা হৈছে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, তেতিয়াৰ পৰা আমি এই ফ্লেগ হোষ্টিঙৰ অনুষ্ঠানটো আমি আগবঢ়াই আহি আছোঁ। আগন্ততো যাতে আগবঢ়াই গৈ থাকিম বুলি আশা কৰিছোঁ। Kedamtang Paipai niphai 15 arni Hanjanglangso irui pen ephong kecho hithi along Bazar Committee amaiphu Himari Tokbi arideng pen Hanjanglangso Health Clinic Center kangpupon. Labangso clinic along sitame rat atum pen ultrasound, X-ray pen chenglok kaprek prek si kachelangji avarsai aphan longponji. Labangso clinic kangpupon along rat asai klembangphu Habe Rongpi, Assistant Secretary Seva Kendra Longbi Ingti, Irrigation asaikam Executive Engineer Sangpi Durga Rongpipi, SMO Dr. Lunse Killing, CHO Sarihajan Jyoti Prasad Modoloi lapen kaprek prek manpeng kedun chetongdunsi labangso clinic kangpu mesen pen pachunpon. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton piklo, dome thakme, kardom.